Hello, i dam kim ciat ding nang lamen ngei. Topa hong cin kepnate pen i sim zawh loh, i ngaihsut phak zawh loh inah tam mahmah inah, nisim i nuntakna inah Topa hehpihna le Topa i hong hehnepna, ama i hong cin hong kepnate hang inah tuni ciang dong nungta thei i man inah lungdam mahmah hang. Leitungah zong i COVID-19 te zong hong veng semsem hi inah, natna satna tampitak i thuak hang inah Topa inah tuate panin hong kemkha inah tu dong ciang thupha hong piak man inah Topa tungah lungdam ko hang. Tuni inah Topa tungah tua lungdam kohna inah tuni inah bang thu tawh kisai na sin ding hiam cih leh, i nuntakna Topa phatna tawh i nuntak ding a kisai thu tuni inah sin ding hang. Phatna a nei nuntakna cih tawh tuni inah sinkhawm ding hang. Hih phatna i cih pen bel thupi mahmah hi. Tua pen inah Lai Siangtho sung i et tak ciang Topa inah eite nuntakna ah Pasian phatna i neih theih ding, khat kia ihi zong inah mipi tampitak tawh Pasian i phat theih ding Topa inah eite nuntakna hong deihsak hi. Khat veivei tak ciang inah i nuntakna sum khawng i neih tak ciang inah, thi khawng i pauh tak ciang inah, mi tampitakte inah eite hong deih inah hong pahtawi a, sum le paite i neih tak ciang, mawtawte i neih tak ciang inah, inn thakte i neih tak ciang inah Topa phat ding pen baih mahmah hi. Ahi hang inah tua bang tawh a kilehbulh i nuntakna haksatna i thuak tak ciang Topa phat ding pen haksa mahmah hi. Ahi hang inah Topa inah tuni inah ei koi bang deih hiam cih leh, tua bang inah thupha ngah tak ciang bek inah, sum le pai i neih tak ciang bek inah Topa phat ding hi zenzen lo a, haksatna i tuak ciangin zong Topa i phat theih ding pen Topa in i nuntakna tua hong deih ahi hi. Topa inah eite nuntakna hong cin hong kepnate nisim inah i phat det ding pen thupi mahmah hi. Leitung i et tak ciang inah, mi a tamzaw inah inn thak i neih tak ciang ahi zong inah, ta i neih tak ciang a, sum le pai i neih tak ciang inah, tun Kawlgam lam bang hi leh sumbawl a pa, inn papi teng ciah tak ciang inah lungdam kohna cih khawng inah Topa phatna le pahtawina kinei thei hi. Ahi hang inah Lai Siangtho sung inah tua bang hun ciang bek inah Topa phat ding, maipha zong ding bek hi lo inah, i nuntakna bang hun bang hun inah haksatna thuak mah taleng, nopna thuak mah taleng Topa i phat ding kisam mahmah hi cih pen hi takah Lai Siangtho sungah zong tuni inah a kisam tua phatna i neih theih nading hi inah, Lai Siangtho sungah Pasian mizat mite inah koi bang inah Pasian na phat hiam cih pen tuni inah sin ding hi. Phatna i thu sin ding pen, phatna i cih pen bang hiam cih sin ding hi hang a, i nuntakna phatna tawh i nuntak theih ding cih zong sin ding hi hang a, tua phatna inah mate mual, a sang mahmah mualte guamte kicimsak zo hi cih thu zong sin ding hi hang a, tak ciang inah tua i phat tak ciang inah i kim i pam a mi tampi takte tungah eite inah testimony ci inah teci pang zong kisuak hi. Tua tak ciang tua phatna hang inah eite pen victory ci inah gualzawhna kingah hi cih thute tuni inah sinto ding hi hang. Masa inah phatna i cih pen bang hiam? Salan nambat 145 tang 3na sung koi bang na gen hiam cih leh, "Great is the Lord and most worthy of praise," Salan siapa in na gen ahi hi. Topa pen lian mahmah, amah pen phat ding inah kilawm hi. Tua man inah amah i liatna pen bangmah tawh kiteh thei lo hi ci inah hi ta Salan siapa in gen ahi hi. Salan 145 sung i et tak ciang inah Pasian inah hih Salan siapa David i nuntakna bang na teng sem kha a, haksatna tuamtuam a hi thei lo ding pan inah a hisak zo tua Topa i panpihnate pen Salan siapa in phatna tawh mate Topa biakpiakna na pia den a, Pasian i kepna, cinna kepna khempeuhte pen amah inah mangngilh lo inah phawk den a, Pasian tawh kihona ci inah hi takah hong at ahi hi. Tua man hih Salan sung i et tak ciang inah, hih Salan 145 khawng tak ciang inah Pasian phatna tawh kisai i et tak ciang inah, hih phatna inah seeing ci inah muh theihna hong pia ahi hi. His greatness is unsearchable ci hi. Ama i hoihna liatna pen bel eite zon zawh ding hi lo hi. Mate, i cih tak ciang inah Pasian hoihna pen ei tung lian lua mahmah ahih man inah eite zon a a bei zo ding hoihna hi lo hi. Cih tak ciang inah eite inah i phat zahzah, i zon zahzah inah Pasian i hoihna le liatna pen kicing lua. Eite nuntak nangawn ah zong i zong thapai zong inah a bei zo ding Topa i liatna le hoihna hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa pen bel mate tua banga mite i muh zawh ciang ding bek a a lian hi lo hi cih pen tang gen ahi. Tak ciang, He is gracious and full of compassion. Amah inah eite ading inah hehpihna lianpi nei a, eite ading inah hehpihna le eite ading zaidamna, eite ading inah nunnemna hong nei hi. Amah pen mi khempeuhte tungah hoih a, His kingdom and dominion are everlasting ci inah. Tua bang mi khempeuhte tungah hoih cih tak ciang inah, mi khempeuh tungah hoih theih nading, mi khempeuh tungah thupha hong piak theih nading pen amah i ukna i cih kisam hi. Mate ukna nei lopi inah hoihna kibawl thei lo hi. Gentehna inah Kawlgam kumpi bang tu laitak inah kuamah om lo. Mate hih galkapte inah amau uk ci mai ni inah. Tua bang inah ukna om lo ahih man inah hoihna piang thei lo. Hoihna hoih, ukna hoih om lo ahih man inah bangmah khantohna piang thei lo hi mah in ah. Ahi hangin ah hih Topa ukna leitung bup sungah, mate, hih leitung bup ah Topa i hong ukna pen kicing a hoih ahih manin ah eite in ah tampi tak thupha a sang thei dingte hi hang. Tak ciangin ah Topa i hong huhnate pen eite in ah i let tak ciangin ah, Topa tungah i kingak tak ciangin ah, i tuk tak ciangin zong, ahi zongin ah haksatna i thuak tak ciangin Topa in eite pen hong ompih a hong lenkip ding hi. Aman an le tui hong vak a, aman thupha hong pia a, aman dikna le hehpihna hong pia tawntung a, aman ah eite i kah tak ciangin ah, i dah tak ciangin ah aman hong hunkhia a, aman na khempeuh eite dingah kicing in ah a itna tawh hong koihsak hi cih pen hih muh theihna, tua teng i muh theihna dingin ah hih phatna kisam hi hang cih pen hi takah hong gen ahi hi. Tua khit tak ciang bang om lai hiam cih leh remembering ci-in ah phawkna, Pasian i phawk theihna ding. Tua i phawk theihna ding tungtangah gen ni ci leng, meditate on his wondrous works ci-in ah Pasian i hong bawlsa, Pasian i a lamdang hong bawl eite nuntakna ah a omsa khempeuh meditate, mate, lungngai in ah i om den ding pen thupi mahmah hi. Pasian i hong bawlsak a hoihna khempeuhte pen remember, i phawk den ding pen thupi mahmah hi. Eite tungah a hoihna hong bawlna khempeuh zongte in ah phatna i neih hangin ah tuate pen bel in mite tungah a pulaklak zong i hi hi. Tua manin ah the eyes of all look expectantly to him. I kisapna khempeuh hong panpih pa pen eite in ah amah bek masuan in ah i om tak ciangin ah amah tawh kinai semsem a, amah masuan a nungta to semsem dingte hi hang. He is near to all who call upon him. I Topa pen bel bangzah ta in ah hong it a, hong ngai hi mah ta leh, eite a samte tungah Topa pen pai hi. I kisap leh Topa hong pai hi cih pen Lai Siangtho sungah hi takah i phawk den ding pen hi takah thupi mahmah hi. Tua manin ah hih phatna i neih tak ciangin ah den a i gen teng, mate, Pasian phawkna tangsak hi cih pen hi tang gen ahi. Tua khit tak ciang Pasian paupihna. Hih phatna i cih pen Pasian paupihna zong hi. Mate, amah phatna, amah liansak, amah pen thupha pia. Pasian in ah eite thupha hong piapia in ah eite in zong amah thupha i piak ding a, amah i phat ding, i letsak ding pen aman zong deih hi cih pen hi tang gen ahi. Phatna i neih tak ciangin ah eite amah paupih, mate, praise him forever. Amah pen praise, mate, phat ding. Tak ciang declare his mighty acts. Mate, amah i liatna pen en i kam tawh paukha in ah Pasian i phatna. Declare his greatness. Amah i liatna eite in ah paukha a genkhakna. Pasian i sianthona, Pasian i diktannate pen eite in la a i sak a, Pasian i phat tak ciangin ah tuate in ah eite tungah kilang a, Pasian i hong itna, amah i dikna le sianthonate eite in ah paukha i hih manin ah tua praise la i sak tak ciangin ah, Pasian i phat tak ciangin ah tuate eite in ah a hih pah hi a, Pasian in eite hong thupha piaknate, Pasian in ah eite amah i vangliatna tawh hong kepnate, Pasian in ah eite hong huhna khempeuhte pen phatna i piak tak ciang tuate kicing hi. Tua manin ah muhna, mate, tak ciangin ah phawkna le Pasian hopihna pen tua phatna sungah kicing hi cih hi in ah hi takah hong gen ahi hi. Tua ahih manin ah how to live a life of praise. A kicing nuntakna i neih theih ding hih phatna pen kisam a. Tua manin ah hih phatna nuntakna, phatna tawh a kidim, phatna tawh a kidim hih nuntakna koi bangah nei thei ding hiam i cih tak ciangin ah hi takah Philippi a lian 4 tang 4-na sungah koi bangah gen hiam cih leh, rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. Cih leh hih Philippi sungah bang na gen hiam cih leh, Pasian sungah lungdam un, kong cih kikkik in ah lungdam un ci ngiat hi. Tua manin ah i lungdam tak ciang bek in ah kiphat thei. Mate, i lungdam tak ciang bek in ah kiphat thei manin ah tua lungdam ding, lungdam kik ding, lungdam ding hi mawk e. Tua tak ciangin ah Philippi a lian 4 tang 6-na sungah Paul in koi bang na gen lai hiam cih leh, with thanksgiving, let your request be made known to God. Pasian tungah lungdamna i gen tak ciangin ah Pasian tungah eite in ah i deih i sapna pen kilangsak hi ci-in ah hi tang gen ahi hi. Tua manin ah Paul in ah koi bangin ah hong hanthawn hiam cih leh, to joyfully praise God all the time ci hi. Pasian pen bel lungdam takin ah a tawntungah i phat ding hi. Bang mun, bang mun, bang hun ah i nungta zongin ah i phat ding hi. Tua manin ah eite in ah i phat theih nading a hang a om lo hun nangawn in zong i Topa pen i phat ding pen thupi hi ci-in ah Paul in ah gen. We just don't feel like it ci-in ah khat veivei tak ciangin ah, I don't feel like I wanna praise God kici kha thei. Maw, i feeling tawh kisai lo a, na ut loh mahmah laitak, na tha na neih loh mahmah laitak pen bel Pasian phat ding a kisap hun hi ci-in ah hi ta Paul in eite tha hong pia hi. Tua manin ah hih phatna i neih tak ciangin ah i upna hong kilangsak a, we praise God for who he is ci-in ah eite in ah Pasian i phat tak ciangin ah Pasian ahihna a kilangsak hi a, Pasian in eite bangteng bawl a, i nuntakna bangteng hong bawl lai ding a cih pen bel hih i phat tak ciangin ah kilangsak hi. But the praise doesn't depend on our feeling. Tena i cih mah bangin ah hih praise, Pasian phatna, biakpiakna i cih khong pen i feeling ah i ut loh mawkmawk, i ut mawkmawk tawh kisai lo hi. Mete a tamzaw pen leitunga mite Christian kum 50 bang i hih khit hang, 30, mete kum 30, kum 20 bang i hih khit hang ciang khat veivei tak ciang hih Pasian biak ding le Lai Siangtho sim ding cih khong, mete Pasian phat ding cih khong pen bel i feeling a om loh tak ciang kihih zo lo hi. Mate sum khong i ngah pian tak ciang cih zong, mohphu khong i ngah pian tak ciangin ah, love game khong i la ngah pian tak ciangin ah, inn khong i lei zawh tak ciangin ah Pasian phat ding pen kilawm mahmah se a. Ahi hang a kisam zaw bang hiam cih leh tua bang, bangmah na ngah loh laitak, inn zong na neih loh laitak, bangmah zong miten hong pahtawi loh laitak, miten thusim loh laitakin ah Pasian na phat semsem ding pen kisam hi ci-in ah hi takah Paul in gen ahi. Tua pen ah eite mah reason, mate, no reason, Pasian i phat ding pen a hang kul sese lo hi. I phat ding pen thupi hi ci-in ah hi takah Paul in ah hong gen ahi. Harder the circumstances ci-in ah haksatna a omna semsem ah Pasian i vangliatna a kisam i hih manin ah Pasian i phat semsem ding kisam a. Praising him will transform. Pasian i phat tak ciangin ah tua in ah na khempeuh kikhelsak a, i lungsim i ngaihsutna teng kikhelsak a, Pasian phat i hih tak ciangin ah tua in ah Pasian in ah ei teng tuam ahih manin ah i lungsim kikhel a, i ngaihsut zawh loh, i hih zawh loh ding khempeuh zong Pasian in ah tua phatna i neih tak ciangin ah Pasian in hong hihsak zo hi ci-in ah hi takah Lai Siangtho sungah Paul in zong na gen ahi hi. Tua manin ah hih phatna i cih pen bangzah ta a vang nei hiam cih pen en lai leng, praise that tears down walls ci-in ah hih phatna in ah mete kulhpi kicimsak zo hi cih ngiat pen bel Lai Siangtho sungah tua in ah en lai ding hi hang. Joshua lian 6 tang 16na koi bang na gen hiam cih leh, And the seventh time it happened when the priests blew the trumpets, and Joshua said to the people, tua takah Jericho khua pen amau kimkot in ah, mate, at the seventh times, a sagih veina tak ciangin ah hih siampite in ah pengkul hong mut tak ciangin ah Joshua in ah a mite kiang bang ci hiam cih leh, Shout, for the Lord has given you the city, ci-in ah awng un, mate, bang hiam cih leh Pasian in ah hih khua, hih Jericho khuapi pen hong pia khin hi ci-in ah awng uh hi. Otna tawh, Pasian phatna tawh, mate, pengkul tum, music te tum in ah Pasian phat tak ciangin ah, mate, hih Jericho pen bel Pasian in hong pia khin hi ci-a upna tawh a kalsuan uh tak ciangin ah Lai Siangtho sungah hong gen mah bangin ah hih Jericho khua kulhpite pen kicim in ah Israel mite in ah tua Jericho khua pen bel um ci-in ah tua takah Pasian in a piakna gamah amaute om hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kigen ahi. Tua manin ah Pasian in ah hih Israel mite pen koi banga thu na pia hiam cih leh, Jordan gun pen kantan in ah hih Jericho khua pen bel Pasian in a piak ding cih lam pen bel Israel mite kiang a gen khitsa ahi. Tua ahih manin ah i nuntakna i theih ding ah bang hiam cih leh, Pasian in a na khempeuh, amah i hong kamciam khempeuh pen Lai Siangtho sungah gen khitsa ahi a. Eite a thak, mate, a thak cih bang hi nawn lo a, Pasian in a na khempeuh Lai Siangtho sungah hong gen khitsa, hong kamciam khitsa, mate, Israel mite kiang ah, mate, Kanaan gam hong pia ding hi, hih Jericho khua pen hong pia ding hi a cih khitsa a, amaute in ah tua takah sagih vei kimkot a, Joshua in ah makaih in ah a ot uh tak ciangin ah, Pasian a phat uh tak ciangin ah, hih Jericho khua pen kicim in ah Pasian a piak mah bangin ah, eite zong tuni in ah Pasian in ah Israel mite kamciam a piak khit mah bangin ah, eite zong kamciam pia khin hi. Eite gualzawhna a ngah ding mite, cidamna a ngah ding mite, khantohna a ngah ding mite, Pasian thupha sang ding mite, mate, Pasian tawh kalsuan khawm ding mite, Pasian i deihna bangah a nungta zo ding mite ci-a Pasian in ah Kha Siangtho hong kham ngiat in ah, hih Kha Siangtho huhpa tawh i kalsuan theih nading cih pen Lai Siangtho sungah tuni in ah hong kamciam khin ahi hi. Tua manin ah a masa in bel Joshua zong pen bel lau hi ci a ve Lai Siangtho sungah maw. Mate, koi bangin ah hih Jericho khua pen eite in ah nei zo ding hiam, koi bangin ah do zo ding hiam cih tak ciangin ah, tua bangah a lungngai laitakin ah Pasian pen Joshua kiangah pai a, mate, Pasian in ah Joshua kiangah bang thu na pulak hiam cih leh, hi takah Joshua lian 5 tang 13 panin ah tang 15 dong i et tak ciang Pasian in ah kei hong phat un, mate, otna tawh, music tumna tawh tua bangin ah na na sem un ci-in ah Joshua tungah thu na pia hi. Pasian in ah hih Joshua tungah, mate, koi bangin ah hih khuapi pen, hih kulhpi kicim thei ding cih pen a vekpi in ah detail ci-in ah a teisai, mate, a nengtawng dong in ah a hih dan ding khempeuh pen gen a, Pasian in ah tua bangah a genna tungtawn in ah hih Joshua in ah a Israel mite tawh amau a sepkhop a, Pasian vangliatna tawh hong kalsuan tak ciangin ah Pasian vangliatna, God's power ci-in ah Pasian vangliatna tawh hih kulhpi pen kicim hi cih pen hih tak kimu thei hi. The walls fell only after they praised the Lord with trumpets and a loud shout ci-in ah hih tak ah Joshua lian 6 tang 12 panin ah 16 nong tak ciang tang 20 sungah hih bangin a gen hi. Hih kulhpi pen bel kicim masa in ah tua khit tak ciangin ah Israel mite in ah Pasian phat hi na ci lo hi. Amen. Tua manin ah tuni-in ah nuntakna ah theih ding ah inn le lo i neih tak ciangin ah Pasian phat ding cih bek hi lo. Maw lo, nasep i neih ciangin ah, nasep i ngah tak ciang Pasian phat ding hi lo. Sum le pai i ngah tak ciangin ah eite Pasian phat ding cih hi lo. Stock a khan khit tak ciangin ah eite phat ding cih hi tuan lo. Stock a khan ma, inn i neih ma, bangmah i neih ma, i zawn laitak mah in ah Pasian i phat ding cih pen hih tak ah Jericho khua, Jericho kulhpi a kicip tawh hih tak ah hong gen ahi. Tua manin ah Lai Siangtho sungah Joshua lian 6 sungah a gen mah bangin ah, the walls fell only after they praised the Lord ci-in ah Pasian a phat khit uh tak ciangin ah, pengkul a tum khit uh tak ciangin ah, Pasian phat a a ot khit uh tak ciangin ah tua Jericho kulhpi pen kicim hi a cih mah bangin ah tuni-in ah zong a phat masa theih dingin ah Topa in ah i vekpi tung thupha hong pia ta hen. Mate a phat masa theih dingin ah Pasian in eite lunggulhna hong pia ngiat hen la, i nuntakna tua banga phatna i neih tak ciangin ah kulhpi a kicim zo lo na sak khempeuh zong hong kicim ding a, mate na nuntakna kulhpi tampi tak om thei, na tuahkhak gimna, dahna, innkuan sungah buaina hi zong, na pawlpi sung buaina hi zongin ah, na nuntakna natna satna tawh tua kulhpi bangin ah hong dalpi om laitakin ah, tua hong dalpi a bei ciangin ah na phat ding hi zaw lo in ah, tua a bei nadingin ah phat masa ding hi teh. Pasian phat lecin tua kulhpi khempeuh kicim ding a, Pasian i thupha mu ding a, na khang tawntungah Pasian tawh a kinai semsem le Pasian i thupha sang Israel mite bangin ah Jericho khua bek hi lo in ah Khanaan gam dong a hih khuaizu le mate hih bawngnawi luanna Khanaan gam a luah theih mah bangin ah tuni-in eite i phat nak le Pasian in ah thupha khempeuh i mai-ah hong sialsak khin hi ci-in ah hih takah Lai Siangtho sungah Joshua tungtangin ah tuni-in ah kimu thei hi. Tua manin ah hih phatna i neih tak ciangin ah hih pen bang testimony, mate eite teci panna hi mawk hi. Mate lasa in ah Pasian phat in ah i om tak ciang hihte pen teci panna ahi hi. Tua manin ah hih Sawltak a lian 16 tang 25 sungah koi bang na gen hiam cih leh, but at midnight, the Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them ci. Mate Paul le Silas te pen thung sungah hong kikhiat tak ciangin, amaute na zan tak ciangin ah, mate bangzah tak gimna nei mah ta leh a kol uh, a khe uh kol tawh kikhih, mate sik tawh kikhilh, kikhih mai tak leh, mate Pasian in ah a ompihna pen amau phawk veve in ah Pasian phatna la sa hi ci mawk hi. Tua bang phatna sang la a sak uh tak ciangin ah, tua bangin ah thungkia mi tampi takte in amau phatna pen ngai in ah lungdam uh hi ci. I cih tak ciang bang hih takah zong siang takah kimu thei hi. Mite in kol tawh hong khih laitak, sik tawh hong khih laitak, hong bawlsiat laitak, cil hong phih laitak, hong simmawh laitak in ah Paul uhte mah bangin ah ei teng i phat ding thupi hi. Lai Siangtho sung i et tak ciang Paul uhte tua banga thung sung pan a paikhiat khit tak ciang bekin ah phat hi cih om zenzen lo a, thung sungah a om laitakin ah, a beidong laitak in ah, haksatna a thuak laitak mahmah in zong Topa ompihna pen amau mu in ah i Topa phat zo hi cih pen hih tak kimu thei. Tua manin ah hih Paul le Silas te i nuntakna pen eite in ah example i theih mahmah ding le i etteh mahmah ding Lai Siangtho sungah, mate haksatna i thuak laitakin ah lungnopna, lungdamna i neih theih nading cih pen hih takah hong gen hi. Haksatna i neih laitak, mate i nuntakna bangbang thu sungah i om laitakin ah Pasian i phat ding pen hong theisak a, tua banga haksatna a om laitak mahmah in zong na phat semsem ding a, na thaneih zah in ah awng in ah Pasian na phat semsem ding kisam hi cih pen hih takah hong theisak ahi hi. Their joy didn't rely on the circumstances ci. Amau i lungnopna le amau i lungdaihna pen bel amau i tuahkhak thute tungah kinga lo hi ci-in ah hih tak gen ahi. Leitung mi a tamzaw pen bel i haksatna bang hiam cih leh, eite in haksatna i thuak tak ciangin ah, ahi thei lo thute i tuah tak ciangin ah, mate i lamet loh thute hong pian tak ciangin ah, eite nuntakna Pasian phat zo nawn lo, Pasian hong ompih lai hiam ci-in ah, mate question, mate thu a dongdong mi tampi tak i om ahi hi. I theih ding ah bang hiam cih leh, haksatna na thuak laitakin ah Pasian in a ompih hi. Paul le Silas te zong lungnuam ngiat a, thung sung om laitakin zong Pasian in a ompih hi. Mate mi sat laitak mahmah in zong Pasian in ompih a, Pasian bawlsa mi, Pasian i bawlsa si le sa pen mite in a sat laitakin ah Pasian i nuntakna, Pasian i ompihnate amau phawk in ah, amaute in ah lungnopna nei zo ahihnate tu-in ah phawk kik in ah, i nuntakna bangbang thu piang ta leh tua mi hong simmawhnate zong phatna piangsak ding hi hang. Mi hong simmawhna, mi hong bawlsiatna khempeuhte phatna i piansak tak ciangin ah Pasian in ah tua kol sung panin ah Silas le Paul te a hotkhiat mah bangin ah Pasian in ah eite hong honkhia ding ahi hi. Tua manin ah the prisoners and for the guards ci hi ve. Tua bangah a praise, Pasian phatna neih tak ciangin ah amau i phatnate, biakpiaknate pen tua takah thungkiate le thung uliante tungah teci a pangpang uh hi ci-in ah hih takah Lai Siangtho sung na gen ahi hi. The prisoners couldn't laugh after the earthquake ci lai. Cih tak ciang tua bangah phatna le biakpiakna neih tak ciangin ah tua sunga mi khempeuhte na zong tua zin hong ling a, a thongbukte uh, a tawhte uh kikalkham mang a, mate tua mi khempeuhte na paikhia mang thei ding hi mah taleh mite paikha lo a, tua Paul uh le Silas te lasak le Pasian phatna pen ngai uh a, tua tak ciangin ah bang ci, the guard asked immediately, "What must I do to be saved?" ci hi. Tua bangah mate haksat loh dan. Khat veivei tak ciang mihingte in ah Pasian thu gen thei ding theological interpretation ahi zong theological knowledge ci-in ah a thuk nono i theih tak ciang bekin ah mite lungsim kikhel ding i sak pahpahna pen, a khialhna pen bang hiam cih leh hih tak Paul uh le Silas te Pasian phat in ah mate Pasian kepnate, Pasian hoihnate teci pangah a om lai lel tak un ah mite in ah a tuate pen bel na ngai kha a, a thongcingte mahmah in zong tuate pen lamdang sa a, mate amaute in ah thungte kihong mah taleh paikha lo a om tak ciangin ah, aw, hihte na bang a kua phat hiam, bang hang nuamsa hiam cih pen a thongcingte in amaute in ah mu ahih manin ah a tawpna tak ciangin ah bang ci, tua a nungta Pasian, tua Paul le Silas te a kem Pasian, a bawl Pasian pen hih thongcingte in mu ahih manin ah bang hih ding ka hiam, nuntak tawntungna le gupkhiatna ka ngah theih nading ah bang hih ding ka hiam ci-in ah hih takah Paul uh le Silas kiang dong hi ci-in ah hih takah Sawltak a lian 16 tang 30na sungah kimu ahi. Tuni-in ah i nuntakna i theih ding ah bang hiam cih leh praise before victory, praise before victory. I gualzawh nadingin ah eite in ah Pasian phat ding mite hi hang. I gualzawh khit tak ciangin ah Pasian a phat mite hi lo a, i gualzawh ma-in ah Pasian a phat dingte i hi hi. Second Chronicle a lian 20 tang 21na sungah koi bang gen hiam cih leh, amah in ah mite thu pia a ci. Amah in mite pen koi bang thu pia hiam cih leh Pasian phat ding mite hih bangin ah thu pia a, tua khit tak ciangin ah Pasian hoihna le Pasian i hihna a phat ding pen bel mite seh hi ci. Tua bangin ah a seh khit tak ciangin ah galkapte tawh a paikhawm dingin ah tua bangah seh hi ci-in ah hih takah na gen hi. Tua bangin ah Pasian phatna le Pasian biakpiakna tawh a om ding mite sehkholhna tawh, tua bangin ah Pasian i hehpihna le Pasian i ompihnate pen thei-in ah a hong kalsuan uh hi ci-in ah hih takah Second Chronicle a lian 20 tang 21na sungah na gen hi. Hih thu pen bang hiam cih leh hih Jehoshaphat a cih kumpipa in ah hih takah galkap tampi takte in ah ama gam ah hong pai a, amah sim dingin ah cih pen a theih tak ciangin ah Pasian thu tawh do ding, Pasian a ompihnate aman phawk ahih manin ah mite tungah antang unla, Pasian thei unla, Pasian i hoihnate phawk unla, Pasian in ah eite hong dopih ding hi ci-in ah Pasian ngiatna dongin ah Topa ompih nadingin ah hih takah Second Chronicle a lian 20 tang 1na pan a 12na sungah na gen ahi. Tua manin ah tua bangah a thungetnate, mite in do ding, mite galte in do ding om laitakin ah Pasian in ah zong ama i thungetna sang a, Pasian in ah instruction in ah koi bangah gal do ding cih pen na gen a, Prophet Jahaziel tungtawnin ah Pasian in thu pia a, Pasian in ah hih a galte a do dan ding le koi bangin ah hih a notkhak a gualzawhna a ngah dan ding pen bel hih Second Chronicle a lian 20 tang 14 pan a 17na sung kimu ahi. Tua manin ah Pasian thupiak mah bangin ah, mate dena a gen mah bangin ah, he had consulted with people. Pasian i gen mah bangin ah aman mite thu pia a, lasa dingte le Pasian phatna pia ding, Pasian hoihna a phat ding mite pen before the army ci-in ah tua galkapte mai-in ah paisak a, a paisak tak ciangin ah tua bangin ah phat a biakpiakna nei a gal a do uh tak ciangin ah Pasian in ah tuate pen a phatte, Pasian in ah phatna tawh gal dosak ahih manin ah hih tua a phatte pen Pasian in ah gualzawhna pia hi ci-in ah hih takah na gen ahi hi. Pasian in ah a thupiak mah bangin ah hih Jehoshaphat in ah galdona ah a zat ahi hih phatna le Pasian hoihna phatna, Pasian i kepcinnate phawk in ah antang in ah thungen in ah Pasian phat a om tak ciangin ah Pasian in ah amau i thungetnate dawng in ah a do dan ding, a hih dan ding khempeuh gen in ah amaute in ah gualzawhna ngah hi ci-in ah hih tak kimu ahi. Tua manin tuni-in ah lungkhamnate, haksatnate i neih tak ciangin ah eite in ah eite theih tawm le eite i hih theih tawm, eite i pilna siamna tawh i do masak ding hi zenzen lo a, hih Jehoshaphat mah bangin ah beidonna i neih tak ciangin Topa dong in ah, Topa koi bang gamta ding ka hiam, koi bang a nungta ding ka hiam, koi bangin ah hih khemnate, hih a haksatnate koi bang a do zo ding ka hiam ci-a Topa kiangah thungen a, Jehoshaphat bangin ah i dot leh Pasian in ah i hih dan ding, i do dan ding khempeuh hong gen ding hi cih pen hih takah gualzawhna i neih ma-in ah Pasian phat a, Pasian biakpiakna i neih ding a thupitna pen hong gen ahi hi. Hi tak Second Chronicle a lian 20 tang 10 tang genna sung koi bang a gen hiam cih leh, hih Jehoshaphat le ama i mite in ah Pasian phat ngiat hi ci. Mene, they were so sure that they would be victorious ci. Mene, tua bangin ah Pasian i theihsakna, mene, thu ngen in ah Pasian i lamlahna a ngah khit uh tak ciang amaute in ah bang kithei lo ta, mene, Pasian gualzawhna hong pia lo ding hi cih pen thei a. Tua manin ah hih Levite mite le Pasian phat ding mite pen bel tua galkapte mai-ah paisak in ah Pasian phatsak in ah a om tak ciangin ah Pasian in ah a kamciam mah bangin ah amaute gualzawhna pia takpi a, amaute i nuntaknate hu a, a galte mai-ah, a galte mai-ah gualzawhna tawh amaute in ah Pasian min phat thei hi cih pen hi takah kigen ahi hi. Tua manin ah, let's praise God for the great wonders He's going to do in our lives ci-in ah, Pasian i hih theihna, nate Pasian i na lamdang bawl theihnate, Pasian eite hong kepna pen nisim a phat den ding hi a. Pasian thupha hong piak khit tak ciangin ah, inn le lo neih khit tak ciang, thupha ngah khit tak ciang phat ding hi zenzen lo a, tuate i neih ma-in ah i guallelh laitak, guallelh i kisak laitak in ah Pasian kiang dong in ah, nate Jehoshaphat bangin ah koi bang do ding ka hiam cih dong peuh leng Pasian in ah na khempeuh hong theihsak tak ciangin ah eite gualzo ding hi hang cih pen i lungsim sungah thei a, Pasian lamlah dan in ah eite kalsuan to thei ding hi hang cih pen hi tak gen ahi hi. Tua manin ah nuntakna tuni in ah Pasian phatna pen kisam mahmah hi. Pasian phatna kisam mahmah hi. Tua manin ah Pasian phatna i cih pen i tel semsem nak leh Pasian in ah tua i phatnate hangin ah gualzawhna tampi hong pia ding a, Pasian thu dong ngiat, Pasian in ah eite pen bel na khempeuh i hih ding, i sep ding khempeuh koi bang gualzawhna ngah ding cih pen tua Lai Siangtho Thak sunga mite tungah pen a vekpi hong pia khin ahi. Mete Lai Siangtho sunga upna i pate i cihte pen, prophets i cihte, Pasian mi Israel mite, tak ciangin Judahte i cihte, Lai Siangtho sunga tangthu tampi tak hong koihsaknate pen Pasian in hih banga gualzawhna amaute pia ahihnate eite tungah tuni in ah eite hong theisak a, hih Pasian i piak gualzawhnate pen tuni in ah Lai Siangtho sim in ah i om tak ciangin eite in tel semsem in ah, i tel semsem tak ciang Pasian i hong piak thute Lai Siangtho sung om khin ahih manin ah eite in ah nuamtak in ah tua thute i lungsim sung i koih nak leh gualzawhna pen Pasian a hi a, ei a dingin ah Pasian in hong koihsak khin hi cih pen Lai Siangtho sung tungtawn ah eite in thei ding hi. Manin ah tuni in ah Pasian tawh nungta khawm in ah Pasian i hong piak Lai Siangtho pen sim leng, mete i nuntakna tua phatnate, Lai Siangtho sim i cih tak ciangin ah tua phatna mah hi pai ve. Pasian thu sim i cih pen phatna hi pai hi. Tua tak ciangin ah tua banga phatna i neih tak ciangin ah i mai-a hong khaktan thei na khempeuh, mete guamte, mualte, mete kulhte pen Pasian in ah na khempeuh pen hong siangsak ding a, eite in tuate kantan zo ding a, eite phatna i neih tak ciangin ah tua i phatnate, i Lai Siangtho simnate, mete mite tungah i teci pannate hangin ah mi tampi kikhel in ah, mi tampi takte nangawn kikhel in ah, mi tampi takte nuntakna gupkhiatna ngah theih nading mahmah Pasian in ah na nuntakna pen tuni in ah hong zang nuam ahi hi. Praise before victory. Gualzawhna na ngah ma-in ah Pasian na phat ding thupi hi. Na ngah khit tak ciangin ah phat ding hi zenzen lo a, na beidon laitak, haksatna na neih laitak, mete bangmah hih thei nawn lo, beidonna, natna satna in tuam, sihna bekin hong ngak cih dan hun ah Pasian phat lecin tua gualzawhna pen in ah nang hong delh ding a, Pasian in ah thupha hong pia. Tuni in ah na nuntakna ah Pasian a phat thei semsem nuntakna na hih theih nading, tua phatna tawh gualzawhna ngah ahih lam na theih semsem theihna Topa in ah nang tungah thupha tampi tak pia hen la, na kalsuanna khempeuh Topa in ah hong ompih tawntung ta hen ci-in ah tuni in ah tua teng tawh khawlbawl phot ding hi hang. Mimal kimciat tungah Topa in thupha tampi tak pia ciat ta hen. Amen.